akan kita pasangkan pada box Blizzard audionya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bocil Miniatur Ngevlog. Oke, di video kali ini si Bocil kedatangan satu paket lagi. Nah, mungkin teman-teman bisa menebak paket ini isinya apa, karena di sini, nah ini ada box bolong-bolong ini. Nah, bolong-bolong adik. Jadi untuk hari ini kita akan unboxing paket berupa paketnya sini apa, Dik? Speaker apa lagi? Speaker 3 in. Nah, Jawa Timur. Nah, hari ini kita akan unboxing speaker 4 buah speaker 3 in yang akan kita pasangkan pada box Blizzard audio ini. Nah, jadi kita akan unboxing dan akan lihat apa isinya box ini. Langsung saja guys, kita buka, kita unboxing satu paket ini. Tadi Dek, iki sing iki tak modelane iki. Nah, iki Dek. Iki. Sip, hati-hati. Awas, hati-hati. Nah, kita unboxing lagi. Nah, iki. Sip. Nah, sip. Kita unboxing, hati-hati jangan sampai kena speakernya. Oke guys, nah ini adalah speakernya. Nah, satu dilahirkan itu Dek. Mana? Satu nah. Ah, iya. Itu harus speaker Dek. 1, 2, 3, 4. Nah, ini speakernya 4. Nah, dan juga ini satu RCA ini yang akan kita pasangkan pada box ini. Nah, RCA ini nanti akan kita pasangkan di belakang ini buat nanti colokan kabelnya. Jadi ini di pira iki Cek RCA nanti? 1 2 3 4 5 6. Nah, ini RCA nya ada 6 dan kita akan buka sebentar ini. Awas, hati-hati guys, gunting Dek, sudah Dek, gunting bapak pandit ge. Oke, yang teman cowok. Nah, ini dia. Jadi satu nah, adik guys engkau. Kita lihat bagaimana speakernya. Nah, ini guys speakernya masih sangat baru sekali. Oh, ini speaker 4 in dengan 5 ohm. Nah, 5 watt. Speaker 4 ini dengan 4 ohm 5 watt. Jadi akan kita pasangkan pada box Blizzard audionya. Bukan Adik? Ya. Mantap. Iki ini dereng. Nah, ini speaker. Iya, kangki dereng. Nah, ini si Bocil sedang membuka. Hati ya speaker ya. Nah, 1 2 sudah kebuka, masih ada 2 lagi guys, kita buka nah guys. Nah, 1 lagi. Mas, hati-hati, kok melet-melet ya piye. Nah, kita akan coba memasangkan pada lubang speakernya ini guys. Nah, nanti kita akan masang begini.
Wah, mantap guys, kayak Sony Blizzard audio temenan iki guys. Oh. Wih, mantap kali kau. Nah, si bocil sudah kurang satu. Oh, switchil. Hati lo ya. Oh, diambil. Nah, Kok senggara magnetik kok. oke, satu lagi kok. Nah, kurang satu lagi, dipotong. Cekrek, cekrek, cekrek. Malah nek jopo. Oh, coba. Nah, sudah. Satu lagi. Nah, ini 4 speaker buat 4 box ini, dan kita nanti akan mengotel-ngotel yang di sana itu ya. Kita ambil yang 2 in dari box SPL yang itu. Jadi kita akan memasangkan 4 speaker ini pada box ini. Langsung saja kita eksekusi. Nah, oke bolo, ini sudah terpasang perkabelannya, dan ini RCA-nya kita pasang di sini. Tadi kan ini yang double 2, jadi saya potong saja ini jadi 2. Nah, jadi 2 bagian, dan ini kita pasang di sini, dan kita pakai lem Alteco, dan ini kabelnya kita lewatkan sini masuk ke, nah kita lubang sini biar praktis ya. Nah, tahap selanjutnya adalah kita mulai penyortiran kabel ke speakernya. Jadi untuk kabel merah ini kita pasangkan ke yang plus, dan yang hitam ini kita pasangkan ke min. Aduh kandel, aduh kandel guys, si magnetnya nyerot. Nah, untuk box selanjutnya kita pasang juga kabelnya seperti tadi, yang merah untuk plus dan yang hitam untuk main. Nah, jadi ini nanti speakernya kita balik ya, seperti boxnya si Blizzard Audio. Jadi nanti yang ada magnetnya kita taruh di luar. Nah, oke guys, ini sudah terpasang speakernya, dan ini adalah model dan bentuknya dari boxnya Blizzard Audio. Ini memakai speaker 3 in. Nah, ini sudah terpasang, dan ini juga sudah dibauti, dan ini kabelnya kita masukkan lewat sini saja biar rapi. Nah, ini, dan kita akan mencoba menatanya. Ini nanti kelihatan bagaimana. Nah, ini kita pasangkan di sini. Oke, nah, dan yang satunya lagi kita pasang di sini. Dan untuk box SPL-nya di atas, ini box SPL-nya kita memakai speaker 2 in. Nah, ini guys, mantap, mening sekali. Waduh, ini ya diputer. Nah, ini kita lihat penampakannya sangat-sangat sangar sekali guys, keren ini. Nah, untuk video ceksannya kita ceksan di video selanjutnya saja, karena ini durasinya sudah panjang sekali, dan
Ini pembautannya kita pakai baut yang 3/4 cm saja ini. Dan ini buat teman-teman yang ingin membaut ini supaya kencang. Ini setelah kita lubangin ini kita kasih lem Alteco biar nanti ini sangat keras sekali seperti kayu. Jadi nggak akan copot. Oke, demikian video kita kali ini. Sekali lagi untuk cek soundnya di video berikutnya saja kita akan lihat bagaimana nanti hurke ora iki. Nah, oke. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.